Kei hi kong pan kha lou lai hi. Tua na jong Pathen jal a, nute pate ho, te min tu min tu ma, nu le pate khangdong te ho jouse. Ngailutna jal a chulai a kilhamonna. Nagam khua pan la khom thei jeh uvin abonchauva chunga kipa thu kahin phong in Pathen kathangvah ahi. Tua na hin mihem a dinga, leiset a lunghelna nikho a dingin, lhaliangvaina nikho a dingin, lungmonna ding thu eipeh ding dang mong mong leiset chunga ana um tapoi. Leng le lal um henlang, miching mithem ijat um jongle eipeh thei ding um tapoi. Jongle tunin, ka u nu hi, jong ka ngai mama jengin. Hijongle, tahsa lam kingaina ho le, hahsatna ho kasei le khun, mihem hina in, ithumna nau pui bat e ta. Hichun solchah Paul in asei kilhamonna dinga eipeh u lhagao thu aum. Ikingaina ho jouse sanga tunu a Pathen in angaina thu solchah Paul in asei toh hel in. Hiche lhagao thu in asei toh solchah Paul in thi hi hamphatna ahi, tin asei. Mihem a dinga kana nikho tiu in ahivangin solchah Paul in hamphatna nikho tin asei toh. Mihem hi ala mitheng Paul in hamphatna nikho ana seidoh hi ipi angaichat chu sei ham ti tuni in gel pha. Lhagao thu helou dinga, lhagao thu mulou dinga, penthahna neilou dinga chun tuni hi kana nikho tah ahi. Ahivangin sopite ho, leiset mihem hina hi hinkho hi ichai ma ahile, kana hi. Hiche kana pa chu Pathen in achan kit louna ding van Pathen laltouna dan a leiset ama hung kisol tha. Hiche Pathen tia kisei ding Pathen dang mong mong um talou jeh chun ama chu Pathen ahi jeh chun. Akhut sem mihem hung hin ape thei ding ahi. Ape thei ding pa Pathen chu nei a hung kisol lhan, solim in mihem bang bangin ahung um tai tin. Mihem bang banga hung um a, mihem a hung peng pa chu, naosen chu peng ding ahitai, nao chu peng ahitai ti chu. Kelngoi ching ho koma thu ahung um. Kelngoi ching ho koma vantil in thu ahin sei lai chun, kelngoi ching ho chu vantil in thu asei jeh chun akicha ve, jeh mama jeng. Ahivangin nangho kicha hih uvin, ti ahiuvin, hatongpa kipana thupha nang kipu u tin asei. Ipi dinga hatongpa kipana thu ham ti gave lang le chun naosen, Pathen chu naosen a ahung pen phat chun, leiset mihem hi Christa banga ipen. Hitia hung pen tah a chu penthahna hi koima chan abol thei lou ahitai. Penthahna ngam tah a chu Christian kiti leiset a um talou ding jeh chun vana kona Christian kipulha a Pathen tuna Christian ipi u Pakai kita thangvah. Christian nahi theina dinga hiche naosen chu mihem a hung pengdoh hi Pathen dang ahi. Hiche Pathen tia kisei pa chu thu chu tahsa pengsa mihem a hung peng pa chu apen ding chu vantil in ahin seidoh phat in kelngoi ching ho chu kipah. Ijat toh thun hatongpa in kipah. Nai a kipana u chu chang nge kipana sang tampi gave lang chun van Pathen in ahe. Mihem hung penthahna loupi ti dan hi sopite ho van khopi lo theina ding ahitai chun aloupi behseh jengin. Leiset mihem a hung pen jong kiti jouse apenthahna le naosen hung peng a chu. Vana seraphim te ahung uvin, la ngai tah in sa ta. Seraphim te leng lhava te naosen lim la la ngai tah in sa la pa nu sin che ngai ye che che jouse dinga chu tun tu bang che ka ta lo dinga. Chila sa na ogin ni chu dinga. Hiche ni chun hiche naosen hung pengthah banga chu tuna Christian kiti jouse hi pengthah kona Christian kiti thei. Na pengthah tah a Christian nahi thei. Ahivangin Christian hi atah um in alhem aum. Hemi ni sopite ho pengthahna chu um thei. Thil jouse hi atah ahi. Leiset chunga thil ni hung song kei ni na khat a hem a min a tah khat. Hiche Christian in a tah be pa tin le che ni ni ma Pathen chu thu kiti thu kitahsa pen sin la. Ni che nge. Hilanga hung che ngai te naosen chu hung hi pa tin che le na dinga chu ma na van chu te la ngai ta sa chu chu ni Christian kiti. Chu kiti ni. Koima ma thahatna, koima ma chang van khopi lo te ni le te me man ta lu hi chun. Pathen a kona lo te ni le chu Christian chun kona tan che Christian cha ma ta bang bang ti na hi. Hita ta mo mo ti na ye chu hita ta na ba ta kan koima ta van khopi na lo te. Ti chu. Hiche a chu tuna Christian ni loupi pen chen jeng in vana kona kiphulha ai leiset kisem doh. Tuni sum e chong e ngei pen pen nung in nung jong ye tuni Pathen na ngai lou hi he nang in le Christian hoiya kila. Pathen mi ngailutna mihem chunga phat le Christian chu mun sung dan che Christian chun van khopi chu angai. Tuni hon i ngai ta bang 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 van khopi a dinga chu nga le le hi na ma chu ngai ai jing jing. He hoi jong kilungset ve kingailu ve tuni sum e chang hoi lu ve ni dalha ve koima ngailu dinga koima lungset lou. Ahivangin sum e chang ho vana dinga kingailou pen ta che ta mo me mon ti nga me lou chu Christian kiti hi. Van khopi a dinga kingailou. Leiset a dinga poi Christian kiti ngen sum e chang van khopi lo ni dinga Christian vana kona kiphulha. Naosen chu vana van chun ken len na la ngai ta sa va kilopi ngun na che ngai na chu koima na ja kha lou hi. Chuti le Christa chu sum e chang ho ma ta na ma che na dinga Christian ni Jesu Christa ta bang bang ti na Christian. Chuti le naosen hung pen doh Christa chu nem na dinga la ngai ta kisa Jesu tuna Christian si ma chang. Vana van chu te lim na la. Pakai thangvah tahen. Hallelujah. Hiche Jesu van chu kana ding ahi tapoi, thina ding ahi tapoi, a chu solchah Paul in. Thi hi hamphatna. Van khopi lo theina dinga thina ngen sum e chang ho thina kisim talou Jesu hamphatna ati. Hia chu solchah Paul in thi thu in no kha le kha kila mun tu vin tin. Sum e chang ho ai mu min ho thudol hen le van nam diu ka nom poi. Tuni Christian te ngen mo a thina ngen sum e chang ho thina kisim lou ngai phat in. Koi thina mala. Vana van chu te lim la. Tuna len na la kisan in nung in sum e chang ho. Chan vian lou pi ham leiset na kiba. Leiset na kiba pi um e lang le sum e chang ho vana. Lim na na chan lou lai. Leiset na kiba pi um ta lou, leiset na lo kilopi um ta lou, ngir ma khopi lo ni dinga Christian kipi. Hiche Christian hi sum e chang thana vanga koima ta na sem doh. Hia chu le lunghei chonse ngaidamna Jesu min baptize chang in teng in Christa toh kibang chan hina dinga Pathen in. Pakai kita thangvah. Hallelujah. Hiche Jesu sen in som le ni teng in Jesu Christa min in gospel abol uvin tunia. Christian hi theina chu Christa min. Thil dang khat cha min. Hiche Jesu van khopi lo ni dinga sum e chang ho numei pasal um talou dinga kibang ta dinga Pathen van. Hia chu nung Christa baptize chang ho chu numei pasal um tapoi ti dang sei. Vana van chu te ho tabang ding bang ta kilou sung kei ni van chu te tabang ding. Chuti Jesu sum e chang ho van khopi lo dinga Pathen in akou mihem ho hi koima ahoi mo um talou. Vetda um talou, kingaida um talou. Kilungsetna ho jouse chamkim soh. Kingailutna jong chamkim ahitai, vetnomna chamkim ahitai. Pastor pa ni tin sei. Naocha chu vana dinga vantil ten ahung pui uva ka tha. Naocha hi van gova ahin von tah u chun. Chapang ahi tapon. Vanni jalel ta chu kibang chet ding aletna va. Koi chi ham ati hepon. Hiche manga chun Christian cheng in chom a chan ta Christian leng in van bou na kibun thei na ding ahi chun tuni in. Leiya, Christa kibol hi leiya. Dai. Van bou na kibun kit na ding ahi chun chom a cheng wan na tang kang ka tha a van bou na lu na ka. Van bou a an bou. Tuna Christian hi nang hi chom a cheng wan na cheng na kichai ding ahi pon van bou kibun thei ding ahi van bou thei ding. Hiche hi chu ni chu ke nong ye thi lo ko mun yon ye lang le bon ta me ka ha la. He ba me tu ne kin hen ni ma Pathen thu ngai pe ke mu mu te ho thu he le ba nong di. Ko ti. A chi ta lo ye tu ne mu te te ni te no pe pa ye tu ni dang na ye tu. Pathen lunghan na ti den. Eden hon a Pathen lunghan a kamtang lou, ta ho ta koima ta ala thei lou, leiset ni kile lou hi, leiset ni kile. Hon chunga lunghan a kamtang a kona hon dong thei ding le, het dong thei ding le, leiset ni mi khan sam lou ye. Pu chu ta sa piang sa mi ma. Mi vang hung peng a chen lam ta chun mi vang song dong pha na chen ama kona chun chonset ngaidam na. Hiche chonset ngaidam na chun Christian an sem dong ai pha chun Christian.